Herêma Dêrsimê di warê pincar û nebatên xwe ve pir dewlemend e. Van rojana sifreyên Dêrsimiya rêvaz û gulik direngîne. Piştî viya jî dê kuvark wana derbikevine. Di warê pincar, nebat û gihayên cor be cor de yek ji devera herî dewlemend a Bakurê Kurdistanê bêguman Dêrsim e. Her çend piraniya gundên Dêrsimê niha vala û xalî bin jî bi saya rûekfiroşan niştecihên bajêr dikarin ji gihayên tên xwarin sûd wergirin. Şimdi millet ona yurt dışına vazını, İstanbul'a vazını, İzmir'e vazını, yurt dışına vazını. Beni sipariş bayağı sonu yani tever. Bayağı vazını, beni sonu yani çok gidiyor dışarı. Yani çok sonu tever. Yani tevere daha çok vazını. Telefonu niye ama tevere daha jirisini. Daha sonra herkesine bu vanu. Rivesi teze yamayı, rivesi teze yamayı. Böyle yamayı, gene böyle. Niha li ser dezgehên rûekfiroşan rêvaz, gulik, gula hes hene. Hemû jî li berzahiyên çiyan li cihê asê û talde şîn dibin. Lewma komkirina wan jî pir zehmet e. Sonra saat torun urzam vera. Urzam vera son muzake saat sesa. Çin esmer. Reve Çini. Zorluğu yani virema kaşi, tırri, gerişi. Son fetili mamak ya viş testo ya hiris testo. Ay ki ma kutar ne kana. Zor yani zor topkardan ninu. Komkirina van giya û pel û pincaran çend zehmet be jî xwarin û tema wan jî ew çend xweş û biçêj e. Guluk xaşe, em don dipêzin dixwin. Ni tirşi tada ninu rındom. Yani sıkaş ora bu hiç zarar sonu yok sonu daseni. Ev rûekana wekû mêwe û zebzeyên çol û çiyan e. Lewma xelk wekû derman dibînin. Namena gulika her çirik faydalıya. Her çirik faydalıya. Kur'an'ı bene nane ser rukenedi, dorakkenedi, miştane weni. Gula hes tenê xwarina wê tê çêkirin, lê gulik hem xwarin hem jî şorbeya wê tê çêkirin. Naye Dersim re özel zof faydalıya. En başta rindek kem hurdi. Ondan sonra hem sonraki gireneme sonra ronde vlesleme ro ronde rindek pozeme torak kemeci hem rindek kem söfra zof wesayena tağiya. Zivistanê xatir xwast û bi hatina dansala buharê re hem rûyê rûekfiroşan hem jî yê kiryaran dikene. Serkan İnce, Rûdaw, Dêrsim.